Dwi'n cofio llethu rhai blynyddoedd yn ôl, so sgen i ddim syniad beth sy'n mynd mlaen yn nawr, ond fi'n gwybod bod yna bobl sydd wedi byw yn llethu cyhyd, maen nhw wedi byw trwy hoes yn llethu, a fydd yn ddiddorol siarad â nhw achos mae rhai o nhw yn haneswyr da lleol fel John Edwards, sydd yn rhywun sydd wastad yn cadw'n effro i beth yn mynd mlaen. Nid rhywbeth academic yw llethu i rywun fel John Edwards, as me yn mynd allan hyd yn oed nawr i gael paint, a mae'n gwybod sut mae'r dre yn newid. Pan chi'n edrych ar ffotograffau a ffeintiadau o Lanelli yn yr hen ddyddiau, mae'n edrych fel rhywbeth o goedwig achos mae yna simneuau. Simneu yn bob man. Simneu ym mhob man. Stac fwyaf, wrth gwrs, o stac y gwaith copar, y stac fawr. Oedd honno rhyw 300 o droed wedi. Oedd y Llanelli yn dre byrlymus dros ben, oherwydd y sŵn oedd yn dod o'r gweithfeydd. Gweithfeydd trwm i gyd, gweithfeydd tin, y ffwndris a hefyd y gweithio dir. Ac oedd y lle yn llawn sŵn i gyd. O le oedd y gweithwyr yma'n dod? O'n nhw'n cael eu mewnforio neu os licwch chi pobl lleol o gefn gwlad yn nhw? O bobl lleol cefn gwlad. O'n i'n lwcus iawn yn Llanelli, dyna beth gadwodd i yn dre hollol Gymraeg am amser hir iawn. Oedd y ffaith y taw pobl o gwlad o'n nhw. A ddeithon nhw mewn â'i gwerthoedd eu hunain, yn ewedig bod nhw'n gyfarwydd a helpu gilydd yn pethau fel cyneuaf a goen gwair a rhyw bethau fel ni. A fe wnaethon nhw'r un peth yn y gwaith. Oedd na iaith, oedd na eirfa arbennig ar gyfer y diwydiant, ond hefyd mi roedd na dyfodiaeth yn Llanelli, ond oedd. A ddoi cymysgu. Mae hyn yn bwysig iawn, achos oedd y dechneg i gyd yn Saesneg. Oedd y termau i gyd yn Saesneg. A maen nhw'n gwneud sbri am y penion am y dwaith. Wrth dweud, o ma'ch Cymraeg chi yn uffernol na gyd i'ch wneud yw dod i o'r gefen rhyw air Saesneg a na chi wedi dod. Ond ni safiodd ar iaith, ac o'n nhw gallu cario ymlaen i siarad ac i weithio yn y Gymraeg am flynyddau mawr. Ac oedd hwnna'n, fi'n credu, bwysig iawn fel Rowldo a Biaindo a Nilo a Niling yn troi yn Nilo. O'n nhw siarad am y Nilos ac yn Saesneg, o'n nhw'n gweud, o'n nhw wedi mynd ôl at y Gymraeg gweud The Nail House, o dim byd i gael, o'n nhw'n mynd hoelon o gwbl. A Kneeling House o'n nhw feddwl, dyna pam ddath y gair Nilos i fewn i bethau. Ac wrth gwrs piclo a sorto ac yn y blaen. A fe lwyddodd y boes i weithio yn Gymraeg.